Poème 391. Sous nos pas, la vie s'en va. Sous les pas des êtres là, la vie s'en va. Entends là-bas sonner le glas, cloche de l'au-delà. Il y a dans nos cœurs tant de sourdes aigreurs de n'avoir pas su, à l'heure, attraper au vol maint bonheur qu'on finit trop raisonneur par regretter ses erreurs. Tant au cadran de l'horloge, deux aiguilles nous interrogent sur ce temps auquel nul ne déroge et qui, indifférent aux sottes éloges, la date de nos morts ne la proroge, impassible au fond de sa loge. Le cul sur quelque chaise, a priori parfaitement à l'aise, ou les mains au bord du malaise, ensanglantées par le travail qui pèse, ne nous leurrons pas avec des fadaises. En fait, l'on exècre ce salaud qui nous baise. Se terrer dans son coin, apeuré, le regard tourné vers la pendule, comme un vieillard qui décompte chaque seconde avant le départ, ou lutter avec courage au milieu des bagarres pour briser les chaînes de nos maîtres goguenards, rien ne s'opposera aux arrêtés du temps qui se marre. Empêtrés dans les filets de nos insatiables désirs, ou écartelés entre nos rêves d'un inénarrable avenir et nos espoirs de tendres amours, il nous faudra partir, cependant. Et, à dire adieu à nos charnels devenirs, à jamais privés d'ivresse, ce fatal destin le haïr, révolté que nos vies doivent, hélas, se finir. Poème écrit par Philippe Parot entre le 9 et le 11 juillet 2019.